Aciu que casèt sus era Gironesa. E qu'èran a shivau sus un mange de Valesa. Eh oui. Que n'aviam arredut soent d'aquerò, eh? Que didi que n'an vergonha, que n'an vergonha. Jo qu'è vist joenes de Sòrt que sabi pertinentament que parlan eth patoès. Pr'amor que les è carrejats en autobús quan les amiaua ena escòla, eh? Qu'auia autobuses que hadien eth ramassatge escolèr. Quan jo hadia era linha de Sòrt, non les parlava que patoès, as dròlles. Que'm parlavan toti patoès. E qu'auien 10 ans, 11 ans, 12 ans, alavetz ei pròves qu'o parlan. E ua lenga non se bremba pas, eh. E donc, ara que non, quan les vedi en vila, se son dab ua petita joeneta, e donc, quin vas, dròlle? Que me responden: ça va, ça va. E que se'n van, de paur d'auer a parlar patoès. Quin domatge. Quin domatge. S'òm calcula tot çò que representa, que vòs. E es vielhs que's deuen arrigar es peus, en çò de Sent Pierre. De veir aquerò, aqueth gaspilhatge, quin domatge. Pèrder ua lenga qu'ei quauquarren de catastrofic, per jo.